Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala afdhalil khalqi ajmain habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Dumateng al-mukarram para alim, para ulama, sedaya jamaah Masjid Nurul Hidayah, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya remaja masjid, warga kaum muslimin wal muslimat Dusun Karangsari, kaum Rejo ingkang tansah kita hormati. Monggo sepindah kita dari agen muji syukur dari Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene napa kita tasih binaringan umur panjang sehat wal afiat saged makempal wonten ing mriki. Sak perlu nggih menika ngaji rutin, nggih menika majelis taklim. Mugi-mugi napa ingkang dados lampan kita dalu menika dipun catet dados amal soleh, tambahipun amal tabungan kita wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat salam mugi-mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah, inggih menika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita kelak wonten yaumil qiyamah pikantuk pengakuan saking beliau, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan dipun paringi syafaat, dipun golongaken tiang-tiang ingkang beruntung wonten sisinipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, nglajengaken napa ingkang dados gedunging kula wengenane dugi pundi nika nggih? Kok panggah Sunan Ampel? Sunan Giri nggih. Giri napa Ampel ya? Sunan Giri nggih. Sunan Giri wangsul pados ilmu dhateng Samudra Pasai kalih nindakaken nggih nerusaken ibadah haji ke tanah suci Mekah kalian Makdum Ibrahim putranipun Mbah Sunan Ngampel ingkang nanti jejuluk Mbah Sunan Bonang. Monggo kita SMS riyin dateng beliau Mbah Sunan Giri, mugi-mugi pepanggihan kita menika pikantuk doanipun Mbah Sunan Giri. Sedaya ingkang rawuh niki mugi-mugi senaosa mung dongeng nggih niki saged sambung kalian Mbah Sunan Giri lan kersa kita dipun lebetaken wonten ing jamaahipun. Kita insyaallah dipun tuntun kalih Mbah Sunan Giri kepanggih kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Khususan hadrati habibina wa syafiina wa qurrati a'in Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwaji wa dzurriyyatihi barakati sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jami'il minal anbiya wal mursalin wal awliya syuhada salihin sahabati wa tabi'in minal malaikatil muqarrabin sallallahu alaihi awliya sayyidi syekh Abdul Qadir Janakanda salawsirahu wa jami'i arwahi masyayikhil adbrafi dzikil ghafilin bila khas jami' sunan wali songo ajmain sairi awliyaillah wijamadur masyayikhina wa alimna fidin aina makanu rahimahumullah ta'ala anhum wa nakhususul hadrati Syekh Abdul Azim bin Baidawi Mbah Sakala rahimahullah ta'ala anhu, nakhususul hadrati Maulana Ainul Yakin Raden Paku Joko Samudra Ainul Yakin Sunan Giri lahumul Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sunan Giri putra Blambangan ora leren-leren nampa ujian karana sabar lan teguh iman akhire mulya monggo pangeran akhire mulya monggo pangeran ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asan Hajing adabata ya jiratal amin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi Sunan Giri putra Blambangan ora leren-leren nampa ujian. Jadi mulai alit Mbah Sunan Giri niku sampun teraniaya, hidupnya sudah banyak menderita. Nggih menika hidup dalam pembuwangan, dilarung dateng nggih menika Selat Bali hingga diasuh oleh dan ditemukan oleh Nyai Ageng Pinatih, saudagar kaya raya saking Ternate Maluku, hingga beliau masa awal remaja disantrikan ke Sunan Ampel Surabaya. Seiring dengan berjalannya sang waktu, oleh Sunan Ampel diutus pados ilmu teng Samudra Pasai wonten daerah Aceh atau lebih dikenal dengan nama Serambi Mekah, dengan putranya Mbah Sunan Ampel jenenge Makdum Ibrahim yang nanti jejuluk Mbah Sunan Bonang. Perjalanan cukup lumayan jauh hingga tibalah beliau di Pasai bertemu dengan ayah kandungnya nggih menika Maulana Ishak, Maulana Ishak putranipun Mbah Sayyid Jumadil Kubro. Nah ini sabibaripun pados ilmu dateng Samudra Pasai dateng nggih menika ayah kandungipun niki putra kalih niki Raden Paku kalih Makdum Ibrahim niki lajeng nerusaken pados ilmu teng tanah suci Mekah hingga bertahun-tahun wonten ing mrika sasimpunipun mendapatkan doa restu dari ulama-ulama ing tanah suci langjeng wangsul malih dhateng Ampel Dinto Surabaya. Ketika beliau ini sudah berumur kurang lebih 27 tahun, Raden Paku atau Ainul Yakin iki pun wancine omah-omah niki kali Sunan Ampel gurunipun termasuk juga sepupunya misananya sendiri.
niki akhirnya ingin diambil menantu. Jadi Raden Paku niku ajenge dipek mantu Sunan Ngampel. Kamangka Sunan Ngampel niku misanane. Lah ngoten to nggih. Misanane. Karena apa? Mbah Sunan Ampel niku putrane Maulana Ibrahim Asmara Kondi. Sedangkan Maulana Ishaq bapake Ainul Yakin niku adike Ibrahim Asmara Kondi. Dadi kakak beradik Ibrahim kali Maulana Ishaq niku kakak beradik. Sudah menjadi skenario besar dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Raden Paku nanti niki dipundhut mantu oleh Sunan Ampel, diolehne putrine Sunan Ampel dengan ibu namanya Ibu Nyai Karimah. Nyai Karimah dadi garwane Sunan Ampel niku kalih. Sing situk jenenge Nyai Condrowati atau Putri Mojopahit, duwe anak Maktum Ibrahim, Raden Qasim, Dewi Saroh, Nyai Sareah, kalian Dewi Khofsoh. Sedangkan Sunan Ampel dengan istri yang kedua yaitu Nyai Karimah punya dua anak. Pertama Dewi Murtasiah, nomor loro Nyai Murtosimah. Nyai Murtosimah niki digarwa kalian nggih menika Sultan Demak Bintoro ingkang asma nggih menika Raden Patah. Lah sak menika fokuse nggih menika pernikahanipun Maulana Ainul Yakin pikantuk putrine Sunan Ampel dari istri yang kedua nggih menika Nyai Murtasiah. Pesene Sunan Ampel ya napa Ainul Yakin, nanti sore wahai Ainul Yakin kamu akan saya ambil menantu. Pagi ini kamu sungkem dulu ke Ki Ageng Bungkul atau Sunan Bungkul ingkang wonten Wonoromo. Lah beda malih Sunan Bungkul niku sinten niku? Sunan Bungkul niku ulama nggih bedolane inggih menika Tumenggung Demak Bintoro. Jadi yang dulu adalah seorang tumenggung pembesar Demak Bintoro ingkang sampun lanjut usia, izin dateng Sultan Patah Sultan Demak supados kiyambakipun diizini nyiaraken agama Islam wonten daerah Surabaya khususnya daerah Bungkul. Suwene dijuluki Sunan Bungkul. Lah Sunan Bungkul niku Bapak Ibu niku sampun 6 tahun-tahun ngedalaken sayembara sing isine sapa wonge santri anak lanang muslim alim kok mlaku-mlaku ning ngene kebonku ning kono terus keceblokan buah delima tek bocah iku gak mati ora lara moko tak pek mantu. Ki Ageng Bungkul anggenipun ngedalaken sayembara niku sampun tahun-tahun kedadosan pendak keceblokan buah delima niki terus lara terus mati. Lah ketepaan lah kok niki mau pas liwat Maulana Ainul Yakin niki wau mantun sungkem lah kok keceblokan buah delima. Dipun ceritakaken Mbah Sunan Ampel Kanjeng Sunan Ampel, alhamdulillah kula sampun sungkem dateng Ki Ageng Bungkul utawi Sunan Bungkul. Dan saya lewat kebun beliau sampai sempat kejatuhan buah delima. Terus pundi Mbah Sunan Ampel angkat bicara. Nah Ainul Yakin, ketahuilah kamu akan diambil menantu oleh Ki Ageng Bungkul. Loh kok seperti ini Kanjeng Sunan?
Padahal sore ini seperti yang Kanjeng Sunan janjikan, saya ini akan dinikahkan, yaitu mendapat salah satu putri Kanjeng Sunan sendiri yang bernama Dewi Murtasiah. Wahai anakku, sudah menjadi nasibmu. Kamu satu sore menikah dua kali lagi gitu. Gak ono santri sak sore nikah ping pindho niki lek mboten Ainul Yakin Raden Paku niki mboten enten. Umpama ana niki kepeksan sitok paling tangkepan gitu. Sitok paling tangkepan. Terus iso niku iso guyang-guyangan jangan barang gitu. Iso uncal-uncalan gelas, iso uncal-uncalan layah, iso bronto yuda. Tapi yang dilalah anake para wali gitu. Sing Dewi Murtasiah putrine Sunan Ampel ya sholihah. Sedangkan putrine Ki Ageng Bungkul jenenge Dewi Wardah niki nggih sholihah. Cekak cerita Ainul Yakin sak sore ijab kabul dua kali. Dadi mantune Sunan Ngampel, ya dadi mantune Ki Ageng Bungkul. Setelah didampingi dua istri, Kanjeng Sunan Ngampel langsung memberikan gumpalan tanah. Wahai anakku Ainul Yakin, ini ada namanya gumpalan tanah di kain ini. Wahai anakku, ini adalah pesan dari ramamu, yaitu Syekh Maulana Ishak, paman saya sendiri. Ini Maulana Ishak adalah adik daripada ayah kandung saya, Maulana Ibrahim Asmoro Gondi. Nah, Maulana Ishak dulu pesan sebelum meninggalkan Blambangan menuju ke Pasai, beliau ke sini dan memberikan 3 amanah. Salah satunya yaitu apabila engkau sudah dewasa, sudah melanglang buana menambah ilmu dan pengalaman, dirasa cukup dan sudah mapan ilmu, siap untuk menjadi mubalek, disuruh mencari ini gumpalan tanah di Bukit Ngiri. Apabila ada samaan jenis dan baunya, di situ kau cari di Bukit Ngiri. Nah, disitulah kamu disuruh oleh ayahmu merintis padepokan, istilah santri pondok pesantren. Amin Allahumma amin. Akhirnya budal Bapak Ibu, didampingi kali 2 istri ini pun menika Dewi Murtasiah kali Dewi Wardah. Dewi Wardah niku sinten? Putrine Ki Ageng Bungkul. Karena Sunan Giri, kok Sunan Giri, Ainul Yakin Raden Paku Joko Samudro ini petualangannya mulai alit, sudah dikenal luas. Daerah khususnya ini Majapahit bagian timur, daerah Gresik, Surabaya, sampai Pasuruan, Mengitan, sampai Jember, Banyuwangi, lebih-lebih terjadinya pembuangannya Joko Samudro tasih alit di gua ning Selat Bali ini begitu menghebohkan banyak orang. Begitu diketahui oleh khalayak umum. Jadi mereka ini sama-sama nggumun. Jadi santri-santri masyarakat rikala semanten kok ana pesantren ning nggone Ngiri. Sing biyen iki adalah seorang putra saka Blambangan sing hidup dalam pembuangan. Jadi masyarakat ini padha mbuktekne gitu. Padha mbuktekne, padha penasaran apa iya bener Joko Samudro sing biyen diguwak nang kene Selat Bali. Masyarakat pada menyatakan di Bukit Ngiri ternyata ada betulnya.
cerita ini adalah hak, bahwasanya Maulana Ainul Yakin Raden Paku itu adalah Joko Samudro yang singen diguak kali kakeke soale dianggap bayi pembawa sial di Blambangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mengapa disebut pembawa sial? Karena Joko Samudro lahir niki wau kebersamaan kelahiran beliau ini wabah penyakit niku mulai berjangkit malih teng Blambangan singen niku. Nggih, rikala Maulana Ishaq teko niki wau nggih niku penyakit nggih niki mulai memuncaknya. Maulana Ishaq teko iso ngilangne wabah penyakit dan tak satu pun dari mereka ini penyakitnya kambuh, tidak ada. Jadi waras ken maca syahadat waras begitu. Nah, beda lagi ketika Maulana Ishaq ini diusir dari Blambangan sehingga meninggalkan istri yang sedang mengandut, sehingga lahirlah yaitu putra Maulana Ishaq dari Dewi Sekardadu. Iki penyakit kumat maneh nang ngene Blambangan iki, sehingga orang-orang Blambangan iki yaitu memberikan kesimpulan, memberikan sebuah keyakinan kalau bayi yang baru lahir inilah pembawa sial, hingga akhirnya bayi tadi harus hidup dalam pembuangan supaya nopo? Supaya penyakitnya hilang maneh. Inilah dulu ini Joko Samudro Ainul Yakin Raden Paku seperti itu. Jadi ketika beliau ini Raden Paku ini mendirikan sebuah pesantren wonten ing Bukit Giri, waktu begitu cepat bergulir, bersamaan dengan itu berdatangan calon murid-murid iki padha teko, sehingga waktu bergulir begitu cepat menjelmalah pesantren Giri menjadi sebuah namanya pemerintahan, hingga bersamaan dan bergulirnya sang waktu menjelma menjadi sebuah kerajaan yang dinamakan dengan kerajaan Giri Kedaton. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini salah satu putrine Sunan Giri jenenge Sarifah Ambami sing terkenal wonten ing daerah Arosbaya Bangkalan, teng mriko terkenal dengan sebutan Ratu Ibu atau air mata ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki rada mbrentek Bapak Ibu, rada mbrentek. Putrine Sunan Giri ingkang wonten Arosbaya niki menjadi permaisuri Raja Cokroningrat pertama. Prabu Cokroningrat pertama. Nah, istrine Prabu Cokroningrat niku kabeh niku papat, diantarane nggih menika Sarifah Ambami dan dua lagi, dan yang terakhir namanya Gusti Ayu Maderai, seorang putri Hindu dari Raja Bali sing sering-sering diziarahi kali tiang-tiang Nahdliyin neng kene Pulau Bali niku enten Bapak Ibu. Niki ceritanya sangat-sangat mengharukan. Niki putrine sinten wau, putri Raja Pamecutan Bali yang masuk Islam mengikuti jejak suaminya yang ada di Bangkalan Madura. Nggih, niki kula critakne sekalian, Kersane napa? Kersane awake dhewe niku nggih, niki lene enten istilah ziarah Pulau Bali. Niki kersane awake dhewe mboten gadah asumsi ingkang miring. Miring artine napa? Lha ning ngene wisata, ngene wong udo-udo, ngene wong akeh sumur nggih.
Ngene wong ahli maksiat kok diparani iki ya napa? Wong-wong ki ya apa ki padha nang ngene maksiat kono terus piye? Pemikirannya tidak seperti itu, nggih. Jangan dimasukkan terlalu jauh ke sana ke apa itu tempat maksiat, jangan. Karena apa? Walaupun Islam ada di Pulau Bali, daerah minoritas, ternyata daerah minoritas itu ya juga ada saudara-saudara kita yang beragama Islam. Kalau agama Islam di Pulau Bali ini minoritas terus diparani jamaah termasuk tiang Jawa, Muslim teng mriku, terus akhirnya petuk silaturahim, saling kenal, saling ta'aruf. Orang-orang Islam di Bali ini punya kekuatan Bapak Ibu. Punya apa namanya ini? Punya support ruhaniyah. Punya sambung roh dumateng saudara-saudara Islam yang ada di luar Bali. Ternyata dulur-dulurku ki mau gelem teko mrene. Belum teko ning kene tempat sing maksiat kaya ngene, senajan nggih, senajan janjane ziarah nang kene ya kuwi seorang apa itu salah satu atau 7 aulia sempat mampir teng mriki. Lah iki malah sambung. Sambung terus tekone awake dhewe rono niki wau saged nggih bernuansa dakwah. Bernuansa dakwah. Ternyata dulur-dulure Islam saka Jawa ki gelem nang Pulau Bali. Alhamdulillah. Niki kula terusaken critane Gusti Ayu Madirai. Tenapa putri Bali sing Hindu ki mengko iso mlebu Islam niku ten napa ngeten. Sing ngene kerajaan Bali jenenge kerajaan Pamecutan Bapak Ibu. Niki enten penyakit kuning, nggih penyakit kuning, penyakit mewabah termasuk Gusti Ayu Madirai putri Bali niki nandang gerah. Nggih, nandang gerah akhirnya ngetokne sayembara seorang raja tadi disebar luaskan ke pelosok pulau sampai ke tanah Jawa. Nah, ini terjadi di abad 15. Nah, rikala semanten wonten daerah Yogyakarta niki enten seorang ulama yang punya murid nggih menika jenenge Prabu Cokroningrat Raja Bangkalan. Nah, ulama tadi langsung kirim utusan supados Prabu Cokroningrat Bangkalan niki mengikuti sayembara. Barangkali ada hikmah besar di belakang. Akhirnya Raja Bangkalan Prabu Cokroningrat menuju ke Pulau Bali ingin mensiarkan agama Islam, juga di sana bermaksud ingin menolong sang putri mbok menawa enten kejodohan. Singkat cerita, akhirnya di tangan Prabu Cokroningrat inilah sang putri tadi ini mendapatkan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya putri tadi menjadi mu'alaf masuk agama Islam, lajeng dibeto wangsul teng Bangkalan, jenenge diganti atau ditambahi Raden Ayu Siti Khotijah. Tabarukan kali garwane Kanjeng Nabi. Raden Ayu Siti Khotijah niki diulang ngaji. Sing mulang ngaji sinten? Putrine Sunan Giri jenenge Sarifah Ambami. Diulang salat, diulang maca Quran, diulang fikih, dipelajari napa niku termasuk tauhid, aqaid dipelajari hingga dia ini menjadi muslimah, menjadi muslimah yang taat dengan agamanya. Waktu terus bergulir, hari ganti minggu ganti bulan. 1 tahun kemudian sang putri Gusti Raden Ayu Siti Khotijah niki dereng gadah putra.
Akhirnya nopo kangen kali tiang sepai, kangen kali tiang sepai matur dateng kakunge Kang Mas Prabu. Kula niki sampun setunggal tahun wonten Bangkalan. Alhamdulillah kula sampun memeluk agama Islam. Izin sang putri niku wau. Okay. Karena ini sang raja ini punya hati yang was-was tentang keselamatan permaisuri yang muda ini. Akhirnya sang raja tadi memberikan piyandel ang prajurit dikawal dengan 20 dayang istana mengikuti ke Pulau Bali. Rikala niku Pulau Bali kerajaan ayahnya ini sedang sibuk-sibuknya ada acara adat. Kula tak nunjuk riyen. Sedang sibuk-sibuknya ada acara adat. Nah, teng ini mriku wau kranten enten napa niku acara adat geden-geden. Jadi adat ning Bali niku lek acara napa? Acara pesta, acara keagamaan niki mesti mbeleh napa niku jenenge? Mbeleh babi ngoten lho. Mbeleh napa? Mbeleh babi ngoten lho. Jadi karena ini putrinya sudah muslim hingga akhirnya oleh sang raja diberi kebijakan, wahai anakku kamu di belakang saja diwehne ya kuwi tempat khusus sebuah puri, sebuah persinggahan di belakang, sedangkan acara di depan rumah di balai istana ini sedang makan-makan binatang haram. Nah, ketika saat rame acara digelar niku enten patroli Bapak. Patroli kerajaan prajurit niku wau nggih untuk pengamanan niki sampai melampah wonten wingking di tempat puri, tempat persinggahane sang putri. Sang putri niku sedang melaksanakan sholat tentunya yaitu membaca takbiratul ihram, berikut juga takbir intikal. Takbir yaitu tanda pergerakan sholat tadi. Allahu Akbar. Namuni Allahu Akbar niku niki enten kesamaan kata lek teng Bali niku krungune mekeber. Artinya mekeber napa iku? Artinya terbang. Lah niki sing roh iku pas patihe, ngoten nggih. Sing semur niku patihe, langsung patihe niku punya anggapan, wah sang putri melakukan ilmu hitam atau ilmu penglihakan, karena disangkanya sang putri miturut mata kepalanya sendiri melakukan ilmu hitam. Langsung sang patih niku lapor nih tang raja, wahai tuanku, ternyata sang putri melakukan ilmu liak. Dia mengatakan mekeber dengan memakai busana serba putih. Ini sangat membahayakan ya tuanku. Nah, akhirnya apa? Kalau begitu paman, sudah seret saja putri saya tadi dan bunuh dia di tempat pengambilan. Nah, akhirnya diseret Bapak. Putri niku wau diseret, dirayu-rayu, tidak diseret, tidak dirayu-rayu, karena sejak kecil sang putri ini diasuh oleh sang patih, ya. Mulai cilik, mulai lahir, mulai balita, mulai umur 10 tahun munggah sampai dia sakit dibawa ke Madura menjadi mualaf. Sang patih niku sangat tresno, jadi arepe nyeret atepe mateni secara terangan niku wau mengomingkem, nggih. Sasampunipun jam 11:30 malam dibeto wonten inggih menika wonten tempat pengabenan pembakaran mayat agung di Bali. Lah teng mriku niku napa? Mek muter ate ngomong niku gak wani si patih niku wau. Nah, karena sang putri ini sudah hatinya sudah tidak enak, langsung dia bertanya, wahai paman, saya tahu firasat saya mengatakan saya malam-malam seperti ini sunyi senyap, saya
saya dibawa ke tempat pengabenan mayat ini, pasti saya akan dibunuh. Karena paman menganggap saya tadi ibadah di Puri Kaputren belakang Kaputren ini dianggap saya ini melakukan ilmu liya. Karena ada kesamaan kata-kata Allahu Akbar dan mekeber yang artinya terbang. Itu sudah menjadi keputusan ayah saya. Kalau saya pada malam hari ini akan dibunuh, sudah laksanakan paman. Itu laksanakan. Tapi yang perlu paman ketahui, tidak ada senjata apapun yang tembus dengan kulit saya, yang bisa melukai kulit saya. Saya hanya diberi yaitu tusuk konde pemberian suami saya. Inilah yang bisa menembus kulit saya. Ini hujamkan ke dada saya sini paman. Kalau setelah itu saya ini jatuh lunglai dan meninggal, dan setelah beberapa saat keluar bau yang sangat menyengat, wangi, harum, semerbak, itu artinya saya melakukan ilmu putih, saya menyembah Tuhan miturut kepercayaan saya dan suami saya di Madura. Tapi ketika setelah saya tadi dihujam dengan tusuk konde dan beberapa saat kemudian saya jatuh dan binasa, dan keluar dari tubuh saya bau yang badek, bau yang tidak sedap, sudah buang saja kemana teman paman suka. Akhirnya dimintalah tusuk konde tadi. Ini sudah menjadi sabdo Pandito Ratu, keputusan seorang raja tidak bisa dicabut kembali dan harus dibunuh malam itu. Akhirnya dihujamkanlah tusuk konde tadi ke jantung sebelah kiri putri tadi, hingga beberapa saat kemudian telah tertusuk muncrat yaitu darah segar, dan akhirnya terjatuh terkulai lemas dan akhirnya meninggal. Setelah meninggal, subhanallah, ada bau yang sangat menyengat, ada bau yang sangat harum semerbak Bapak Ibu. Akhirnya sang pate tadi teriak histeris, sangat menyesal. Itulah salah satu putri Raja Bali yang masuk agama Islam. Niki insyaallah pertemuan ingkang badhe dumugi kita sambung malih, soalnya niki enten hikmah besar di balik yaitu peristiwa terbunyinya Putri Ayu Madirai yang sudah menjadi mualaf masuk agama Islam, namanya berganti Raden Ayu Siti Khotijah. Mekaten ingkang saged kita aturaken, mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun, lan sekedhik cerita menika saged tambah mahabbah cinta kita dhateng para aulia, khususipun dhateng Kanjeng Sunan Giri. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Usana kita akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.